Parlamentu Nasionál husu governu kria planu ne'ebé di'ak antes realiza programa Uma Dignu ba Povu, nune'e labele akontese hanesan uma MDZ. Programa pilotu ba dezenvolvimentu ne'ebé kria husi governu ne'ebé hanaran Uma Dignu ba Povu sai preokupasaun ba reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, tanba lakohi atu programa ne'e sai hanesan programa Uma MDZ sira ne'ebé governu harii ona iha munisípiu hotu, maibé povu lakohi utiliza uma ne'e tanba kondisaun la di'ak. Liuhusi audiénsia públika, segundu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2023, Vise-Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Francisco da Costa, hato'o nia rekomendasaun ba governu atu halo uluk planu ne'ebé di'ak antes realiza programa Uma Dignu ba Povu, tanba esperiénsia hatudu ona iha programa Uma MDZ. Ezemplu, Uma MDZ ne'e hanesan pilotu ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ha'u preokupa tebes, favór ida, ha'u-nia hanoin mak ne'e. Iha Timor-Leste laran tomak, ita-nia inan-aman ne'ebé agrikultór nian, ita bele halo uma di'ak to'o ne'ebé mós, nia lakohi sees husi ninia rai orijen. Tanba sira-nia moris ne'e, sira merese duni atu kuda ai-horis ruma, plantasaun ruma, bibi ruma, manu ruma iha sira-nia hela-fatin ne'e. É imposivel sira atu husik sira-nia rai orijen ne'e. Ne'e hanesan rekomendasaun atu nu'udar sidadaun ida fó hanoin de'it ha'u-nia líder sira ba hanoin didi'ak antes de implementasaun. Tanba ha'u mós preokupa. Hatán ba kestaun ne'e, segundu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária afirma, governu koordena ona ho parte kompetente balun kona-ba oinsá atu bele fó direitu tomak ba sidadaun sira ne'ebé sai benefisiáriu ba programa ne'e. Uma ba uma ne'e iha kategoria uma sosiál, uma dignu, uma subsídiu, ne'e ninia polítika ita foin mós maka iha Ministériu Abitasaun, ne'ebé iha ona koordenasaun, MPE, ho mós Ministru Obras Públikas, ho mós Ministériu Abitasaun, ita atu koordena oinsá direitu hanesan iha Konstituisaun katak ema hotu-hotu iha direitu ba uma. Agora, uma ita la'ós de'it uma ne'e, mas ita ko'alia ema iha laran. Labarik ne'e besik ba eskola ka lae, asesu ba eskola, halimar, tanba ita tenke garante direitu labarik nian. Ferik-katuas sira, tanba ne'e maka ita la ko'alia de'it, halo uma tiha, nia bá fila liman fali fatin seluk ka nia abandona uma ne'e, mas ita ko'alia oinsá maka ema hela iha uma ne'e. I ita ko'alia oinsá maka dezenvolve ema ne'ebé ke uma laran ne'e. Antes ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona programa kona-ba abitasaun komunitária, no programa ne'e objetivu atu asegura direitu ba abitasaun nu'udar kondisaun ida ba dezenvolvimentu integradu no sustentável ba komunidade, liuhusi planeamentu no konstrusaun hela-fatin no infraestrutura ekipamentu koletivu komplementár sira. Marito da Costa, GMN.